ninharo sa rungbulan na pagpatiribayan sa Ako Bicol Cup Catanduanes kan Sabado, binisto na ang pinakamatibay sa gabos na grupo. Yan ang Team San Andres na nag-uli kan kampyonato. Antes pa man makaabot sa finals, inot ng ginana kan Team San Andres ang do or die match-up na binansagan na ribansa sa isla kontra Team Verac asin Team Viga. Kaya kan maiuli kan San Andres ang kampyonato sa score na 82-62 ang paradalan sa laog maging sa luwas kan Verac Sports Complex, talaga naman nabuhay na buhay. Ang ganda po ng laro nila kasi close fight and pareho naman silang may mga play talaga. Pila sa mga tuminatak na ngaran sa Ako Bicol Cup Catanduanes, iyo ang Tixon Brothers kan Team San Andres na sina Alvin asin Albert na binistong Most Valuable Player. Siring maninda Julius Tiburcio asin si Jonathan Del Rosario alias Tikboy na pigbistong Best Import. Salamat sa kay Congressman Saldico sa management ng Ako Bicol Cup, sa Ako Bicol Party List. Thank you sa inyo. Season 2. Baka namin, balik kayo dito sa Catanduanes. Thank you. Apwera sa pagiging MVP, kabali man si Tixon sa Mythical 5. Nakasabay man sa Mythical 5 sinda Roldan Tagle, James Carl Obalde kan Team Viga, Kierman Langit kan Team Verac, asin Ian Tulay kan Team Bato. Asin syempre sa kada pagtatapos, daiman mawawara ang pakonsuelo para sa mga audience, araw kan 5,000 pesos na papremyo para sa half-court shot asin iba pang consolation prizes. May brand new Yamaha YTX man na naiuli ang sarong maswerteng paradalan. Gusto ko pong pasalamatan ng gabos na AOYA, ang Ako Bicol. Lalong-lalo na po kay Representative Saldico, Ako Bicol Party List, saka yung Ako Bicol Cup Commissioner. Ugmaman si Ako Bicol Cup Commissioner Lloyd Rivera sa naging trayumpo kan torneo na ipigdaran nila para sa mga Catanduanon. Hindi rin ito magiging successful kung wala yung ating mga supportive na mga mga Catanduanon. Ano po, and then yun lang naman, napakasaya. Salamat po sa pagsuporta. Mientras tanto, sa masunod na taon, dadarahon naman ang Ako Bicol Cup sa Sorsogon asin sa Masbate. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.